Customary law bahai wngnai. Thinango chini Tipra dopha bo bahai wngnai. Chini mani kok bahai wngnai, chini tongthai bahai wngnai, chini hukumu bo bahai wngnai. Norok nuglak. Please, vaccine nabaidi. Norok sakki ma wngnai. Norok jotono sakki ma tongnai Bubagrani netritwe chini o dopha hodano chwng borokni aswk bisi romwi chwng satokjak tongmani, suson khaijak tongmani, chwng mukti yorwi tongmani, aboni mukti chwng khainai. Takhuk tei bukhuk song, aboni bagwino neglect tangbaidi kisa kisa samung rogo. Ang koinai jotono vaccine nabaidi jani jar parao thangwi sak tongkha se joto tongnai. Nwng kwrwi hinkhe nini mungsa kwrwi. Nwng swkang secured wngradi, safe wngradi. Vaccine nadi, mask bo thoplaidi. Buino bo sadi vaccine nadi hinwi. Kirio, tini ani kok khwnai thangkha, ang abo health minister, sasthyo montri hinwi o kok samaya. Ghotona obo haino, nwng gana gini phano swngwi naidi, chakra duma nwngnai, chuak bisi nwngkuknai, muihan bisi chakuknai, barwa bisi thangkuknai, ochai khama bisi ongkuknai rok le khobordar, kuchuk kongrai kebang rok khe khobordar. Waisa manjakha hwnkhe, Covid center o rohorjakha hwnkhe khe bipod tongo, third wave phai tongo, dakti dakti vaccine nahorbai nang thun, o kok saino haino hai Tripur Khotriyo somajno hambai yapharwi, joto manjaknai rokno hambai yapharwi. Tinini pandani panda phang, takhuk okra borom gwnang Amarendra Debbarma, phai manjak phaijak chini ADC ni samung chariphang adong okra borom gwnang Purno Chandra Jamatia, phai manjak phaijak Tripura dophani naran borom gwnang Birendra Tripura, phai manjak phaijak Bru Socio Cultural Organization ni chini takhuk okra Omullo Reang, tei Khotriyo somajni kwbangma poja manjak tangphang bwskango himwi tangnai adongrok. Chwngno kobokmani, chwngno oro swrapsa achukthai rimani tei kok sanani bagwi jora rimani bagwi belai kheno hambai. Hakchal sampani phai manjak phainai norok chakrarok o dophani hukumu mukumuno taboswk jora khatiwi narwgwi tongnairokno chwng ani sak baithangni wngwi, TTAADC ni wngwi chwng norokno khulumung ya. Hambai bo yapharo aswk sal kolokma romwi norok chini dophani hodani hukumu mukumuno tabuk phano khatilai tongjago. Phiyaba chini bwskango je mwkhang ang nugo, jotono umor bairwjak. Boyos jotono 50 ni se kwbangno kwbangkuk. Tabukni dino, tabukni jorao kharchi mwtai tamo hwnwi swngjakha hwnkhe, punjua tanmani bagwi se kharchi hwnjago, kharchi tanmani bagwi rokni sajago siya, kharchi mwtai tamo. Kwbangma kharchi mwtai phaikha hinkhe no, ang interview rogo nai nai age norok nukkhwna, obo hai chini bisingo awareness kom. Jak kharchi mwtai tamo, aborok to tasingo chini takhuk okra borom gwnang Kartik Debbarma bo sai thangkha norokni bwskango. Tai norok o Tripur Khotriyo somaj ba kubuni juda juda dophao tongwi chini hodani riti niti achar culture tamo norok chini sai phano onek sio. Norokni ordek si chwng boyos chini CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei ang, chwng tabuk norokni ordek boyos ni sikla si chwng. Norok jibono joto tubu norok kwkha, kwtwi, kepek manjakha, aboni ordek boyos, norokni ordek experience ni boyos si chwng. Chini samungo hoitoba kwtal kwtal samung tangthanibo chwng norokni chubachu nangnai, norokni poramorso nangnai, norokni guidance nangnai, norokni kok kaham nangnai, Norok lama phunukna nangnai. Tini Kharchider mwtaino twi kwthar kok chaplaimung panda. Tei kaisa norok nukkhwna Covid awareness program hinwi bo swijak tongo kuchugo. Ang kisisa kok samani bisingo kaisa hwnkhe khe takhuk tei bukhuk song. Belai kheno khatungo Tripur Khotriyo somaj rok tabuk thansa wnglai phinai hinwi kok khwnaui ang belai kheno khatungkha. Aboni bagwi jotono yapha khoroksa khe chanai. Obo hai kheno chini bisingo kaglai tongnai, Bru rokni bisingo kaglai tongmani Bru muthu, Bru sangrwngma muthu rok bo haino thansa wnglai thung, abo chwng nahoro takhuk tei bukhuk song. Tasingo takhuk okra borom gwnang Kartik Debbarma ani bumung khurphuru Komol Debbarma hwnwi sao ani bumung. Kuno apotti kwrwi ani bumung Debbarma, title Debbarma de wngno, Jamatia de wngno, Riyang de wngno, chini kuno problem kwrwi. Bubagra bo a kokno sao, bubagra tabuk sao, Komol, nwng ani mung jokhon jephuru phano khuro. Pradyut Bikram Manikya aswk jora si sadi, Debbarma jora ta sadi hinwi sao ano. Ang kaisa community ni bagwi ya, ang joto Tiprasa rokni bubagra se. Ani title ta sadi. Chwng thansa wngnani thangkha hakhe title kotor ya. Bwkha se kotor wngna nangnai, tabuk chini Maharaja chono o kok phwrwngwi rwo. Hingkhe takhuk tei bukhuk song tabuk chini samung tamo? Recent 1946 bisio sombhoboto paithak osmo bhojon wngo. Tripura hasteo Maharaja Bir Bikram Manikya kwthang tongphuru, last bo Europe visit khai phaiphuru. Am I right, Da Dilip? 1946 bisini pore chwng semano osmo bhojon khaio. Maharaja sao, "Komol, nwng organize khaidi. Rajbari o osmo bhojon khainai," hinwi joto hodani okra rokno ringwi osmo bhojon chwng khaio. Takhuk tei bukhuk song, obo wngkha chini bubagrano twi chwng thansa wnglaimani, chwng aphuru mari nukha. Yes, chwng thansa wnglai mano, chwng thansa khe phan baksa wngwi mano, chwng thansa hwnkhe chini thansani mari chwng dophano phunugwi mano, abo chwng thansa wngmani bagwino chwng tabuk bubagra ADC o phai mano. Aboni bahan bwthwi chwng semano osmo bhojon khai phuruno norok jara manjaknai rokni mokolo chwng nukha, yes, tabuk thansa wngnani phasi. Takhuk tei bukhuk song. Norok taisingo kwbangmano sabaikha. Kok wanjwirok bai chini mwtaini bumungrok, kok wanjwirok bai chini jagani bumungrok kwbangma phemlokjagwi tongkha. Abo tabuk norokni daitto, norokni thani chwng barja yapharo. Chini ADC haphang, chwng tabuk norokno commitment rijak, je je jaga, je je mwtaini bumung, nangkha hwnkhe khe chini bumung bo chwng Kokborok bai swlainai. Chini bwsa bwtwi rok le jotono Kokborok bai khaibaikha. Tabuk chini bumung nangkha hwnkhe chini bumung waino Kokborok bai swlainai. Hwnkhe norokni thani chwng barja yapharnai. Norokni bo kami, bo twisa, bo hatai Kokborok bumungno swlaijagwi wanjwi bumung ba kubuni bumung bai khaijagwi tongkha, norok chini je setup tongo, administrative setup tongo, village committee, sub zonal, zonal, haya khe bai chini MDC, EM, aborokni through twi norok aboni proposal rohordi, chwngno sai rohordi. Karon wngkha norok si sinai jagani bumung, mwtaini bumung, amchaini bumung, hataini bumung, twisa twimani bumung. Tei kaisa kok, obo khe ani kok kwcharmung, tei kaisa kok takhuk tei bukhuk song. Recent, daktini chwng chini tabuk ADC o kwtal haphang phaimani yagulo chwng kwtal customary law committee form khainani thangwi tongo. Chwng haphang kwtal phaimani yagulo customary law committee ni kwtal form khaijakya kho, recent chwng form khainai. Chwng naio takhuk tei bukhuk song, Riyang alada, Debbarma alada, Koloi alada, Molsom alada, Tripura alada, customary law tangthun. Customary law common Tiprasarokni kaisa customary law wngthun, aboni bisingo jodi sub clause nangkha khe Jamatia ni upodhara, Tripura ni upodhara, Koloi ni upodhara, Riyang ni upodhara, obo hai khe chwng kaisa constitution wngnai, constitution ni clause tongnai chwng abo hai khe chwng tabuk kaisa customary law khainani phaisingo thangna nai tongo, aboni bagwi chwng uansugwi tongo, a jagao norokni important roles, dopha tei hodani leader rokni important roles chwng nango. Haiya hwnkhe khe chini Maharaja rok 1946 bisini pore chwng kunu somoyo malai lai maya, chini hodani okra rok, dophani okra rok semani simi chwng malai lai kha. Recent phainai maso bo chwng haino hai malai lainai jotoni hodani okra rok bai chini oro Khumulwngo chwng aboni tabuk preparation nai tongo. Aboni loge loge ang tini kok ri kwlang thango. Phainai talo chini joto hoda rokni bagwi kotorma kaisa chwng breaking news rinai, kotorma kaisa chwng sakhlaimung rinai, bubagra sakhlaimung rinai, bubagrani manjakmung bai ang abo tabuk norokno saya kho. Chwng norok abo tabuk preparation khai tongo. Phainai talo chwng tabuk abono organize khaina nai tongo haino hai. Osmo bujon ya, osmo bujon hinkhe taisa onyo rokom khe se khainai. Chwng jehetu phaikha ba teibo naithothok, teibo nukthothok khai se khainai osmo bujon. Phiyaba osmo bujon ni swkang phainai talo chwng kotor kaisa chini hoda okra joto community nini Mog, Chakma theke arambo khai chini Ranglong, Thangachep, Sakhichep, Nobin, Bongcher, Uchui, somosto chini hodani okra leader rokno chwng tubui oro chwng kaisa achok lainani, malainani organize khai tong takhuk tei bukhuk song. Obo wngkha tei kaisa norokni thani sakhlaimung. Ar tei kaisa sakhlaimung hwnkhe takhuk tei bukhuk song chwng thansani phasing se thangwi tongo. Thansani phasing thanglai tongthani o thansa wngkha khe chini everything possible. Chwng jotono tasing ha kwmao hwnwi samani. Dopha chini hukumu mukumu kwmao hwnwi samani. Tasing saka chini takhuk okra Bru socio culture ni, chini Bru bosongni bukhukrok yasku sakao ri kano abo naithaya nukthaya hwnwi samarok. Culture, yes, chini culture narwknani bagwi chini oro ADC o chini folk culture academy tongo, chwng abo jothesto chwng bwskango bahai khe samung tangnai. Abono twi chwng uansugwi tongo, tabuk chwng kwtal phaimani matro arai mas siko takhuk tei bukhuk song, chwngno norok tabuk jora marinai tei kisa norokno chwng promise rijak, chwng pai pai, inch inch norokni bagwi chwng supungnai. Oro norok jotono chwngno guidance rinai, lama phunuknai rok mangse chwngno. Tabuk samung tangnani bagwi ang hai, chini CM sir Purno Chandra Jamatia hai norok nukha, taibo sikla sikla chini loge samung tangwi tongo. Tabuk bwskango teibo sikla sikla educated, talented abo hai rokno chwng tubui tongo, bwskango tubui tongo samung tangnani bagwi, norok o dophano thansa khainani bagwi, o dophano phiyoknani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, jora tei bisi naliya norok mai khuijagwi tongkha, ang sak sak se ukhui tongkha. Hinkhe tei kaisa paithago ang obono kok narwknai. Kunu caste ni birudde ya chwng, kunu community ni birudde chwng thanglaiya. Phaidi, chwng bahai khe thansa, teibo kwrak thansa wnglaiman, aboni phaching, chini dophano phiyoknani phaching se chwng samung tanglainai. Aboni khetre chini hoda dopha chwngno loge mari bainai. Tabuk hinkhe final ani kok hinkhe khe paithak oro tolao swijak tongo Covid awareness camp. Sabo sabo oro vaccine nakha kisa yak tisa baile. Kok waisa se kuthumung. Oboni bagwi nokno prothom no nakar sannai. Bai khe mole phungni simi phaibaimani lengbai khena mai khuibai khena. Chini mamung ready wng tongo. Haiphano o phakhe chwng thaisa thainwi kok khwnai nalai tini je kharchi mwtai chini somajno, chini somajni bisingtwi tini chengjakmani o kharchi mwtai. Hinkhe ang prothomono ang kok thaisa thainwi sama nage chini oro phai manjak phainai chini ADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia no. Hinkhe aboni sate sate chini borom gwnang Health Minister chini Komol Debbarma no, aboni sate Komol, sorry, Komol Koloi, sorry. Hinkhe aboni loge loge chini Tripur Khotriyo Somaj ni Chairman Nabandra Debbarma, ex Chairman chini Dilip Debbarma, hinkhe Tripur Khotriyo Somaj ni no adong okra executive bo tongo, Doctor Partho Debbarma, hinkhe phai manjak phainai chini Boro CCU organization ni Daomulyo Reang, Birendra Tripura, bo Chublai Buthu ba Tipra dophani. Tei ukologo achuk tongnai chini okra tei sinairok jotono no kha kuphur yaharwi ang thaisa thainwi kok sanai. Tinini je sana thangkha hwnkhe prothom to obono ma sanai je Tripur Khotriyo Somaj chibrwi mwtai palaimani. Norok sai manna, chibrwi mwtai chini itihasno joto chwng sa thangkha hwnkhe chini Rajmalani oro swijak tongo je Trilochon, chini Tripurni bwsla Trilochon prothom cheng twlangmani kok obo, tabukno hoite 5000 bosorni swkang. Hinkhe belai kheno kwcham chini o kharchi mwtai. Abo chwng 5000 hwnwi jodi sakha hwnkhe chini bongsoni, Tipra bongsoni bororok bisi bisi obo hai khe pali phaimani o mwtai. Hwnkhe chwng ei tadi gelo kharchi mwtai, tei kaisa hwnkhe Tripur Khotriyo Somaj. Tripur Khotriyo Somaj hwnkhe abono Tipra Somaj hwnwi bo chugo. Hwnkhe abo Tripur je shobdo, abo wngkha Tripurni hoitono chwng bongso wng phaimani Tripur bongso wngjago. Hwnkhe a tinta shobdo Tripur hwnkhe to chini Tripur, mane Trilochonni bupha Tripur, bini hoitono chini bongso hwnkhe chini porichito hwnkhe chwng Tipra, Tripuri ba Tripura abo hai khe chini porichito. Khotriyo hwnkhe abo asole chini Bharatborsho hwnkhe birat kotorma, a jaga chwng Mongolian jati gushtini luk. Mongolian jati gushtini borok jara China Tibetan community ni borok chwng o jaga. A jaga chwng o Bharatborsho ni o area o tongma bagwi chwng Aryan somprodai, orthat Aryan ni rajtontro kingba Aryan je bongso o jaga bong majority bisi. Kuno ekta somoi chwng chini rajarok sei bishal Bharatborsho ni 596 ta raja tongo. O raja ni sagoro chwng bo hapjak. Jar phole chini chwng kalkrome obo tabuk Hindu Sonaton dhormo chwng abo hai khe gwdalwi thangmani kok. Hwnkhe to chwng naidi chwng sompurno kaisa Mongolian jati gosti. Bharatborsho chaita somprodai borok tongo. Jemon Austric, hwnkhe Mongolian chwng, Dravidian, Aryan. Ei chaita somprodai ni bisingo chwng hwnkhe Mongolian somprodai ni bising. Mongolian rok bini chamani culture, sanskriti, everything no alada. Dravidian bai bo alada, Aryan bai bo alada, nini Austric bai bo alada. Chini sompurno alada ekta culture, sanskriti, bhasha, mwtai, dhormo, everything chwng sompurno alada. Hwnkhe o alada ni bisingo chwng chini kharchi, idaningo kisa abo chwng bilup no hwnwi mano onekta. Romna di tabuk abo ni chwng Rajmala hwnkhe chini itihas ni laibuma hwnwi chwng chonglai tongo, tabuk Rajmala bisingtwi chwng onek kisu sina bo chesta khlai, aboni sibo tongo. A Rajmala o onek somo bul kisa toitho manma hai ma tongkha. Bai khe hwnle chini kharchi je mwtai, oboni prothom okhor ba bini meaningful jeta shobdo, obo hwnkhe Kokborok bai othoba Kok Tipra bai serai serai khe sajak tongo. Romadi, 1760 Khristabde jokhon Udaipur ni hoite Krishna Manikya chini rajdhani sei tuphai phuru Khoirpuro. 1760, aphuru chini galem, chini chontai, chini everything, jemon as it is tabuk chwng Khoirpuro jebhabe chini galem chontai bai cholima hai, Udaipur bo ekta somoi haikhe cholimani. Hwnkhe tabuk o je kharchi hinwi hinai mani, oboni kisa sai khna oro oboni meaning bahai khe kharchi wngkha, bahai khe kharchi wngkha. 1783 dige British to Bharatborsho ni kono anache kanache bad kwrwi borok sason khlaimani, borok yakung klaiya, abo hai jaga kwrwi. British ni CWC Cannon hwnwi kaisa British tongo, bo jokhon kharchi mwtaio naina phaio, aphuru bo swngo, o mwtaini bumung tamo? Aphuru khe saka je chini borok to, chini Kokborok bai sao aphuru to swrai swrai. Mane khorok chibrwi, orthat o jaga khorok, mane bokhorok mang kintu o jaga chini mwtaio. Oro kunu sak kwrwi, sak mang kwrwi. Khorok mang 14 ta, orthat khorok chini Kokborok bai, Tipra kok bai. Hinkhe chibrwi mane tamba 14 ta, hinkhe khorok chibrwi. O mwtaini bumung tamo hinkhe bo saka, o chontai aphuru khorok chibrwi mwtai, orthat bokhorok mang 14 ta mwtai. Abono, abo loge loge British ni loge loge chini oro pasapasi jeta o Bangali somproday bo aphu boni prosasonor dige borok loge loge wngwi tongo. Sei jagao boni o shobdono tamo wngkha khorok chibrwi hinwi samano borok bongni pronunciation no abo kaham khe sai maya ni bagwi kharchi wng thangkha. Orthat kho, mane naidi prothom orthono kharchi, mane khor, khor mane bokhorok, khorok chibrwi, obono haikhe no kharchi wng thango. Obo hwnkhe chini perfect bumung. Hwnkhe tabuk obo bibhinno jaga chini itihas no oro somo sasuk mayawi da sanai bono, bono siwi da sanai, abono bikirito khlai tama kha rok, prithibi rok, tama tama rok, wngko kharchi buntani se hai rok hwnwi sao, tama kwbangma kwbangma hai kok borok sao chini bisingo. Jak, hwnkhe abo ekta dik, hwnkhe ang obo sanaima hwnkhe abono bikrito khaimani, orthat chini itihasno sekomai rwnani abo kaisa chesta. Hwnkhe aboni bisingo chwng kwbangma jagao nugo, jemon je ekta bumung, tei kaisa bumungo divert wng thangkhe, kisa bikrito wngkhe ekta khe shobdo toiri wng thango. Jemon Sindhu haidi Hindu phaimani rok, obo hai rok itihas chwng manwi tongo. Hwnkhe tabuk o je Rajmala ni prothom khondo o, abo tamo kaisa ta kaisa bikrito ma wngkha. Rajmala ni prothom khondo 138, 39 page o bai 140, 41 page porjonto abo bini bistarito kaisa sajak tongo. Kali Prasanna Sen je Rajmala swimani o jaga ta. 138 ekta 41 page porjonto aro chini mwtairokni bumung rwmani. Kali Prasanna Sen hwnkhe o Rajmala ni swinai. A jaga tamo tong, a jaga swikha borok tamo, nini Shiv, Uma, Hori, Lokhi, Saraswati, Kartik, Ganesh, Brahma, Prithibi, Samudra, Ganga, Agni, Kandorpo, Himalaya. Chini je, chwng je Tipra kok bai srai srai hwnwi tongmani, abo pura ses khe rwkha. Chwng tabuk mwtai bari thangkha hwnkhe tamo khe o je kaisa plate o 14 debota mwtai tongo. O jaga jotono o je nini Shiv, Hori, Uma, Lokhi, Saraswati, Kartik abo hai khe se plate bumung rwjak. Hwnkhe ang obono research khlaimani ulo chontai bai koyek bar malaikha. Bono swngmale, dara, bo chini ang kisa kisa manmani, jehetu itihas no tei gatok tongo. Obo to chini Aryan somproday rok pharma se. Hwnkhe chini to srai srai chini bhasha bai, chini kok bai kaisa mwtaini bumung tongo. Hwnkhe abo bahai khe abo Hori, Uma, Saraswati, Ganesh rok wngkha. Hwnkhe abo ya hinwi sao bo. Hwnkhe obo ya hwnkhe bubo ma abo samaya hinwi sao. Hwnkhe nahar oro kaisa chini khe obo ya bo hwno kintu samaya bo hwno. Hwnkhe abo kwmanani lama ya diba. Hwnkhe a jaga ta kaisa chini Suran Debbarma aphuruni amalo bo Kolkata ni snatok najak, Kolkata graduate khlaijak. Bo Kolkata ni kaisa chini bhasha, culture, sanskriti bo odhyapok, director wng thangkha. Abo loge loge bo Kolkata Biswabidyaloi ni bo kaisa research ni kaisa tamo ekta podo tongmani. Bo bini boyo a jaga 100, na, 52, 53 page o, a jaga chini Olendro Lal Tripura. Bo swi kwlangkha chini chibrwi mwtaini bumung rok. Abo ta kaisa page, a boini bumung hwnkhe nini Tripurar Adi Dhormo, hwnkhe Nitya Kola o Dev Devi, a boini bumung ta. A jaga Suren Debbarma swimani. A jaga chini Olendro Lal Tripura soikha chini jeta ta. Abono bastob hwnwi mone khaio ang. Bahai khe hwnle chwng haino oi chini para rogo mwtai rok rwlaina thangkha hwnkhe ochai rokno kingba borok rokno nukha hwnkhe tamo, tamoni mwtai hwnkhe burasani mwtai rok. Tamoni khe twimani hinwi sao. Hwnkhe obo hai rok kwbangma, hwnkhe chwng nogo rogo to bwrai ni mailuma khuluma obo hai rok to chwng palino tongo. Hwnkhe ang abo bai hwnkhe pura differ wngjak kha. Orthat oi je Uma Saraswati hinwi chini je Chibri Mwtai pharma abo totally tatal. Abo chini itihas no bikrito khaima se. Hwnkhe a jaga khe chwng poriskar ma mankha Olendo Lal Tripura khai abo hai khe swi rwkha je Sukundrai, Mukundrai, Kalia, Goria, Ikhita, Bikhita, Mailuma, Khuluma, Twibukma, Hachukma, Sangrangma, Burasa, Thumnairok Bonirok hwnwi. Hwnkhe abo ekta duita jaga ang onek tali khai naimani da, kaisa, kaisa ta kainwi bumung bising nai naimani abo pherjak. Abo chini bisingo bo pherjak, bini oro boi ma makhang abo hai. Hwnkhe tabuk chini bisingo chwng nijino hamjakna ma nangnai. Chwng kwcharo kisa gap wng thangkha chini itihaso, kaisa itihas rok, ani itihas ta khe swkang khe to sobdo jemon pherwi thango, tei rokom ani itihaso to bo ta kisa uddesho twi bikri to khaiya nai. A kwcharo sak chwng kwlaijak. O bagwino ani no ang hamjaknani. Hwnkhe no ang buibo toloi no nangya, walai no nangya. Ani no se ang hamjakna bwle. Ani no hamjakna ang bubi tamo bwlai tongba, ani no nini hamjak di. Nini no to boi, ai nwng nini kok ta sadi hinwi maya. Nini abono nini rino use ta khaidi hinwi ya. Jotono niji no niji hamjak kha hwnkhe a jaga bwlai nangna tolani nangya. Hwnkhe omoino chini kharchini kok hwnkhe ang oboto jotono sai mano chwng chini Trilochon, nini oboni Tripurni bwsla, bo naki ottachari to raja, ang ekdom short khe saisino, abono magwi aroni chini deshni borok, chini hani bwsarok, mane chwng ta, chwng ottachari tongjagwi, bono yokna magwi, bini yakni yokna magwi, Mohadevno suriwi, Mohadevno Trishul bai bwthabo. Abo hai hinwi Rajmalani swijagwi tong page o, 132 page o. Hwnkhe ang aborok onekta nai naimani tei kaisa jaga mankha, Rajmalani kaisa abo kaisa songkolpo hinwi kaisa jaga mankha tabo. Asole bo hai je bono ottachari to raja hinwi himani, a jaga khe abo hai khe swiwkha. Asole bo o Yudhishthirni juddo, Mahabharatni juddo se bo bihik bo jokhon juddo khaio, mane Tripur da, Tripurni bwsla Trilochon je. Bo jokhon Mahabharatni juddo, Yudhishthirni biruddhe juddo khai thango, aphuru se bo juddo thwi hinwi sao. Tripur da. Bo mane chaya, oposason khlainai, hamya abo hai kunu kok samaya, a jaga ta kisa manwi rwkha, bo bir, birotto, mane mwtai se phano kotor, mwtai sik bono bo abo hai birotto tong bini. Jar phole bo Yudhishthirni juddo thangwi, Yudhishthirni pokhe juddo wngphuru bo juddo thwiyo, mani kok. Aphuru a kaisa ta kaisa kok saoka, Tripur thwimani pore, bini rajyo sason khlaina bagwi chini hani bwsarok Tiprasarokno aphuru to bini chini raja se thwiyo hwnkhe. Chwng Tiprasarok Mohadevno soron khaimani pore bini ogo Trilochonno rwmani pore Trilochon achai so. Abo tatal. Aphuru tamo saoka, bo jokhon Tripur Mahabharatni Yudhishthir juddo thangphuru bini bihik aphuru ogo se 10 mas ni bo, mane Trilochon bogo twijak. Hwnkhe abo itihasno chini no mane chaya, kingba bono chini Tripura rajano hamya hamsukya abo hai sanani nainani chesta khlaima se. Hwnkhe abono tai to bisi sana kwrwi, tai kaisa kok sana muchung hai, chwng Tipra bongsoni bororok obo chwng onek somoy tamo nugo, nini kheto, nini bit, nwng 2 ghonta ba adha kani ba der kani, abo hai jaga tongo. Adha kani jaga nwng kisa sakjak hai se dabi bachalaio. Hwnkhe nini no nwng sini, nwng Tipra bongsoni area nini bwswk jotwi tong, abo norok khus narwk di. Chwng abo chwng protekta nini kha nangnani jaga tongo. Chwng kha nang hwnkhe no a jaga tai nwng sob somoi nwng sotorko tongkha bolte nono kunu somoy nono phatarni borok nono khlaibai. Kintu habwi thango, habmani pore chwng phailaio. Erpore khe Indian Constitution tamo khlailai abo, abo Indian Constitution hai wngkha sasok to oino, oino central sasok to oino rokom. Aphuru khe no chini legal. Asol nwng haphuru se chwng sana nango. Habwi bai se chwng salaio. Abo to wngya chwng sob somoi naidi chini bit chwng rwlai phuru hwnkhe. Wngkha bera kisa kung bai se datwi bachalaio. Hwnkhe buile habwi si paio hajar hajar. Aphuru chwng kok banglaio. Technically chini weak tongo. Chwng a khasiyani bagwi chwng tabuk poito kochogwi tongo. Jak ang abo tei bisi bisi khai sana thangliya. Aswk sawino Santrupto Bason tinini. Oro sawino ang jotono kha kuphur yapharwi ani kok samano orono mwthakha.